Tsom peb tej teb rau nej sawv daws tau saib na. Xyoo no peb lub lav Phi Kas Xeem no tsis los nag ces qhov txhia qhov chaw tej tsis zoo, ciaj hlob tau los tsis los nag rau ces loj tsis tau li na. Loj tsis tau ces teb av qhuav qhawv tau ob lub hlis na, los ib kob nag nkaus xwb ces txawm cia tsis los li. Los puag thaum lub 5 hlis xwb ces lub 6 hli no ces los ib nyuag, so lub 6 hli los ib nyuag kob xwb ces cia tsis los li na. Ces peb tej teb ces qhuav qhawv li no na. Teb qhuav qhawv li no ces ntuj tsis los nag ces tseb zaub rau los zaub tsis tuaj, ces cog dov ces cog dov ces dov tuaj tuag plom tuag plig li no xwb na. Yim no ces ho tso dej, tso dej los puag tom kwj ha los muab cav nqus tom kwj ha los ces zaub txhwb ho zoo, zaub txhwb ho tawg paj tas, ces tawm tom mog twb txi txi thiab los tsis de mus noj thiab lauj. Twb ntshai tsam tsis txi es tsis tau noj tab sis mas thaum txi txi mas ho tsis de mus noj thiab no li. Cia cia taum laus tas lawm thiab tiag. Ntuj tsis los nag ces cov ywg dej ces nqua nqua ywg ces tej qho kuj ntsuab tej qho ces tsis ntsuab li, tsis zoo li na. Cov no tauj dub tsis los nag rau ces av qhuav qhawv nkig nkuav lauj. Peb lub lav Phi Kas Xeem no tsis los nag rau ces ntshe tsis xyoo no tsam Hmoob tseg Amelikas rau tej tom tej pob kws tej ntshe tsis zoo ua tsis tau pob li lauj. Ciaj tau los ntshe loj tsis tau, ntuj tsis tso nag los ces ntshe, ntuj tsis tso nag los ces ntshe yuav tsis tau noj li. Cov no yog qij, tsis los nag rau ces qij los qij, ciaj tau los loj tsis tau ces daj rhuv twb ntshe qij tsis ntug thiab lauj. Cov no yog zaub pob, cov no ntshe zaub pob tawv xwb, cov no tsis yog cov zaub pob uas, tsis yog cov zaub pob uas sib sib thiab zaub pob xoob ho, cov no zaub pob Amelikas yog qhwv tawv tawv xwb cov no. Tsis los nag rau ces ywg dej npaum li cas los ciaj txoj sia xwb tsis loj, tsis loj tau li lauj. Los nag rau mas tij zoo, tsis los nag ces ywg dej npaum cas los tsis npaum li uas los nag li na. Txoj ya no, txoj ya no mas ib hnub ob hnub lawv tuaj txhuam ib zaug tom kwj ha puag tod los. Ib hnub ob hnub mas txhuam ib zaug tom kwj ha tod los. Tiam sis mas ntuj tsis los nag thiab ces ywg dej npaum cas los ciaj txoj sia xwb tsis zoo tsis loj hlob li. Xyoo no mas tseem tseem yog lam ua xwb, tsis yog ua tiag. Ntuj tsis los nag ces lam ua xwb. Tau los ho noj, tsis tau los ntshe yuav lawm nkim lub zog qhuav ua teb pov tseg xwb los kuj tsis paub lawm. Rau qhov lub caij no ces txawm los nag los ntshe yuav tsis, dib los yuav tsis laus ho taub los yuav tsis tau laus, taub laus no ntshe yuav tau noj ntsis taub xwb lauj. Mus saib pas dej na. Nqa dej qhov no los ywg zaub na. Nqa dej qhov no mus ywg zaub. Nram no yog qab dej, qab dej na. Thaum ntuj los nag mas kuj los loj thiab, tab sis ntuj tsis los nag ces twb ntws yuav luag tsis tau li. Pem los lawv nqa, lawv cav txhuam dej nyob pem tab sis mas lawv muab nqa los tsev lawm. Thaum twg los yuav txhuam lawm mam nqa rov qab tuaj nqus dej. Peb cov tsis muaj cav ces peb ce pas dej qhov no xwb na, ce qhov no nqa coj mus ywg. Lawv muaj cov luab uas luaj dej nyob hauv no, luab luaj dej, luaj dej coj mus ywg teb. Hmoob kuj tuaj ua teb nrad thiab tab sis mas lam tuaj mus ua xwb, ntuj tsis los nag ces ntshe nyias yeej nroo nroo nyias thiab os, nyias yeej yws yws nyias thiab tab sis mas ib txhia lam tuaj dob, ib txhia tuaj npoog, ib txhia lam tuaj nqa dej ywg rau seb tos seb lub xya hli no mus rau lub yim hli seb puas los nag, puas tau ntsis taub noj thiab puas tau dib mov taub mov noj xwb. Xyoo no ces sawv daws tsis tau nooj dib thiab tsis tau nooj taub coj los cog na. Tsis los nag ces tsis tau nooj taub laus thiab tsis tau nooj taub, tsis tau nooj dib mov coj los npaj cog rau lwm xyoo lawm. Txhia xyoo mas yog ntuj los nag mas lub xya hli no mas taub twb cab hmab tas pib txi ua quav nas sawv daws thiaj pib tau dej noj. Txog tav no nyuam qhuav ciaj, nyuam qhuav pib cab hmab xwb, dos los daj rhuv, taub los taub thiab dib los twb tsis tau pib qhau hmab. Nyuam qhuav ntes siab li ib dos ib dos xwb ces yuav ua cas ua tau, yuav ua cas tau noj. Tej qhov uas los nag ces kuj zoo thiab, tej qhov tsis los nag ces zoo li no ntag. Cov no yog taum ne, taum twb tsis tau qhau hmab ne. Taub ya mas ua nrws ua nrees no tuaj ywg los tsis tau noj tsis ciaj. Cov no yog wb ib niam txiv cov, wb mus ua loj leej wb mus ncig ntuj lawm ces tsis tuaj ywg dej thiab ces muaj ib co kab puv puv rog rog, rog rog, tib co zoo cov kab liab qab xwb ces noj wb cov no khi noj khi kaw. Ntuj los tsis los nag thiab ces xyov puas tau noj li lawm. Cov no yog uas dib iab, dib iab cog ob peb tsob nyuag, cog ob peb tsob nyuag uas dab tsi zaub pob no, yus tsis yog ua coj los muag ua coj los noj xwb ces ob peb nyuag tsob no coj los tau saib. Cov no kua txob, cov kua txob, qhov no kua txob no yog wb qhov niag. Ntuj tsis los nag ces tsis tau noj lauj. Dab tsi? Muaj lauj, ntsim tuaj nqa kab tuaj nphoo, koj pom tej tsob. Kuv tsis tsuag. Cov no dib liab ne, tsis los nag ces dib liab cab tau hmab los ntshe xyov puas tau noj lauj. Cov taub no taub Amelikas los? Taub zaum. Txi tau ob lub nyuag, taub zaum no txi tau plaub tsib lub nyuag sub. Txi tau plaub tsib lub nyuag tab sis tsis los nag ces tsis tau noj li. Tsis tau zoo dej noj. Dej ces txawm dej mog. Dej coj koj thiab dej tsob tod. Lub no thiaj zoo thiaj qab os. Dej laus tshaj no tsis qab, tsis nyiam. Pem ko dej lub loj pem pem thiab tsob pem. Lub loj ntawd ntshe laus. Coj mus, koj cia ntev tshaj no ces haj yam laus. Nqa hnab los rau, koj tsis nqa hnab los rau ces. Nqa hnab los kuv tso rau nyob hauv, ces kuv mam mus nqa. Mus nqa tod. Tshav ntuj dhau. Tej no cog qhov mab soo rau hauv no, cog qhov mab soo rau hauv no, tsis los nag ces xyov yog noob tseem nyob hauv los xyov yog noob qhuav nkig tas lawm. Ces poj niam tuaj muab cog ua, cog taub rau, cog taub rau seb qhov mab soo yuav tuaj los taub yuav tuaj. Tsis tau noj lawm. Qhov pob nrad yog taub thiab. Qhov nrad yog txiv neej txog los ntawm sab ntawd wb qhov taub tab sis mas tsis los nag ces Twb tsis tau qhau hmab li. Sawv daws lam tuaj nqa nqa dej ywg los xyov puas tau noj lauj. Ib leeg ib nyuag qho ob nyuag qho, ib ob lub nyuag qua tsev, peb lub nyuag qua tsev. Cov tsis ua hauj lwm ces lawv sawv ntxov tsaus ntuj niaj hnub tuaj ua ces ho ciaj me ntsis, kuv lawv kuv ua hauj lwm thiab ces tsis khoom tuaj ua teb. Tsis khoom tuaj pab poj niam ces cov lam ua pov rau tom teb no xwb xyov puas tau noj lawm. Ho yim tom no mas nws ho muaj lub cav txhua dej puag tom kwj ha los ces nws rau siab ntso niaj hnub tuaj ywg ces tam nyob yuav tau noj zaub pob pib qhwv thiab tab sis zaub pob tawv xwb pom thaub yom. Ces zaub pob no yog cov niag uas qhwv tawv tawv xwb, tsis yog cov qab li uas cov pluav pluav na, cov zaub pob mas cov pluav pluav cov xoob xoob sib sib mas thiaj li qab cov no. Cov niag qhwv tau tej lub tawv tawv xwb. Thaum no lawv niaj hnub tuaj, lawv muaj lub cav txhua dej ces lawv hnub tuaj txhua dej ywg dej li ces lawv cov taum twb nce nreeg na, taum twb nce nreeg lawm. Ces nkawd tsis ua hauj lwm ces nkawd ob niam txiv tom no tsis ua hauj lwm ces nkawd niaj hnub tuaj txhua dej tom kwj ha coj los ywg ces nkawd cov taum twb rau nreeg li no na. Tsis ntev ces txi txiv ces tau noj los, lub xya li ces tus txawg pa txi txiv ces tau noj los. Peb ces peb ua hauj lwm thiab tsis muaj sij hawm ua thiab ces ua me ntsis, thaum sawv ntxov ces ib ob hnub tuaj ib zaug, ib ob hnub ob peb hnub tuaj ib zaug ces laj laj nqa dej ywg thiab ces dej yeej ho deb thiab ces tsis ywg ces thiaj li ua tuag ploj tuag plig xwb na. Tuaj tom tsev tuaj rau qhov no, tsav tsheb tuaj li 10 nas this mas tuaj txog. Lam ua xwb xyov puas tau noj lawm lauj. Coj nej los saib li no xwb, muaj dab tsi mam li tso dua thaij dua rau sawv daws tau saib na.